Ya, selamat malam Mbak. Silakan duduk Mbak. Oke, baik dok. Oke, kalau boleh tahu ada apa ya Mbak? Jadi ini dok, saya mau periksakan kucing saya sedang sakit nih. Oh ya boleh. Mungkin saya akan ajukan beberapa pertanyaan ya Mbak untuk melengkapi data dari pasien kita. Nah untuk namanya siapa Mbak ini? Namanya Cimol dok. Oh Cimol. Untuk umurnya? Umurnya kurang lebih 10 bulan. Oke, 10 bulan ya. Iya. Jenis kelaminnya? Jenis kelaminnya jantan. Oke, jantan. Ini rasnya kucing kampung ya Mbak? Ya benar. Oke. Untuk gejala penyakitnya kalau boleh tahu apa Mbak? Jadi gini dok, Cimol ini kan akhir-akhir ini tuh nafasnya apa ya? Seperti pendek gitu ya, jadi kayak lebih sering terengah-engah gitu ya, nafsu makannya berkurang gitu, terus dia batu-batu gitu ya, sudah biasanya kan aktif gitu ya kesana kemari, tapi kok akhir-akhir ini tuh lebih ke diem gitu ya, lebih sering di rumah gitu. Oh oke. Untuk gejala penyakitnya ini udah berapa lama Mbak terjadi? Kurang lebih 3-4 hari yang lalu gitu. Oke, 3-4 hari ya. Ya. Apakah sudah diberikan obat sebelum kesini? Kebetulan belum dong. Oh belum, oke. Untuk riwayat penyakitnya apakah ada? Sebelum ini sih aman-aman aja dok, sehat-sehat aja. Berarti sehat ya? Iya. Oke, untuk nafsu makannya selama 3-4 hari ini gimana? Ya berkurang dok. Oh berkurang ya, oke. Untuk buang air kecil dan buang air besarnya apakah ada kendala? Sejauh ini enggak sih ya, selama yang saya perhatikan ini masih aman-aman aja kayak biasanya. Oke, berarti untuk konsistensi kotoran sama urinnya juga normal ya, Iya, bagus ya. Oke. Apakah bulunya Cimol ini ada mengalami kerontokan? Enggak sih dok, saya lihat ini normal-normal aja, belum ada kerontokan gitu ya. Oke, baik-baik. Untuk Cimol ini udah pernah divaksin atau diberikan obat cacing sebelumnya? Jadi kalau obat cacing sih sudah sering saya berikan ya dok ya, karena kan takutnya kan dari makanannya gitu ya bisa aja. Terus ini juga ya belum divaksin sih sayangnya. Oh, belum divaksin ya. Oke. Untuk Cimol sendiri biasanya di rumah lebih sering di kandang atau dilepaskan, Mbak? Cimol ini lebih sering dilepas ya dok ya, dimasukkan ke kandang itu ya kalau misalnya mau tidur aja gitu kan ya. Tapi karena batuk ini 3-4 hari ini jadinya dia masukkan di dalam kandang terus, nggak mau keluar gitu. Oke. Selain Cimol, apakah ada hewan lain di rumah? Kebetulan nggak ada dok. Oh, nggak ada ya. Oke, baik. Oke, untuk pertanyaan datanya sudah selesai, Mbak. Mungkin Cimol nanti bisa saya periksa lebih lanjut ya, Mbak. Baik. Mohon ditunggu, Mbak. Terima kasih. Baik dok, terima kasih.